Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, ƀing djru đaŏ, ƀing dŏ jơnum hrŏm hơbĭt online, trực tuyến, pơlir hrĕ phôn. Mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao amăng hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră adoh mrô 1, ƀing ta adoh kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng mơguah anai. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist, brơi abih bang mơnuih đuaĭ rai. Ƀon ƀơi anăp Ñu, laih anŭn kơkuh yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng lŏn, ƀon ƀơi anăp Ñu, laih anŭn kơkuh yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng lŏn, ƀing ta anăm wơr bĭt tơlơi khăp ôh, kŏn wơr glaĭ tơlơi pap Ñu. Ƀing ta tŏm ri anăn Yêsu, yua kơ Ñu Khua Yang prŏng lŏn. Ƀing ta tŏm ri anăn Yêsu, yua kơ Ñu Khua Yang prŏng lŏn. Brơi ƀing kơnung djuai mơnuih amăng lŏn tơnah tui hăng Yêsu Krist. Ñu pơklaih soh sel ƀing mơnuih ta, yua kơ Ñu Khua Yang prŏng lŏn. Ñu pơklaih soh sel ƀing mơnuih ta, yua kơ Ñu Khua Yang prŏng lŏn. Yêsu či pơrăm ƀing yang sat, ƀu brơi ngă sat kơ mơnuih. Ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi pap prŏng, yua kơ Ñu ta Yang prŏng lŏn. Ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi pap prŏng, yua kơ Ñu Khua Yang prŏng lŏn. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng, ta đŏk hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pơkian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gaih yŭ tơngan Pôntô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng pha kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mơ̆ng anai rơkâo ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai ơi Mơsen, đĭ gah kơnưl iâu laĭ, pŏk hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum ƀing ta guah anai. Ƀing ta pơgop kâo năp anăp Ơi Adai, tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ pơ adai adih. Gơmơi kơkuh kơ Ih, gơmơi pơyơr đĭ bơni hơơč Ih, yua tơlơi khăp Ih dŏ nao hlŏng lar. Ih hmâo ngă hiam klă kơ abih bang mơnuih mơnam. Ih pha brơi tơlơi hơdip gah drơi jăn gơmơi, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ia mơñum, angĭn suă pran, yang hrơi čang tơlơi bơngač, abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng lŏn tơnah anai hơdip yua mơ̆ng Ih. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi kơkuh pơpŭ, lăp gơmơi adoh bơni, lăp gơmơi pơyơr đĭ hơ̆k mơak bơni kơ Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Hmâo lu măt kơman, yang sat kiăng pơrăm prai ƀing gơmơi, ƀu brơi gơmơi kơkuh pơpŭ, ƀu brơi gơmơi adoh bơni, ƀu brơi gơmơi ngă pơư anăn Ih ôh. Haleluya. Tơlơi dưi mơyang yom hiam Ih, dŏ krôp hăng wai lăng gang gơmơi, dưi dŏ hơdip, dưi suă pran truh hrơi anai. Gơmơi či adoh bơni, gơmơi či kơkuh pơpŭ, gơmơi či mă bruă, gơmơi či ră ruai, gơmơi či phaih pơư anăn Ih mơguah anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai Ama, Ană Yom Hiam bŏ blai brơi amăng rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng gơmơi dŏ gơyŭ tơlơi dưi mơyang hăng tơlơi kơtang Ih. Laih anŭn tơlơi mơyang Ih gum grup gơmơi, gơmơi dŏ mơ̆ng Ih, gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua kơ ding kơna Ih, mơ̆ng Ih hmâo laĭ laih, hlơi kiăng kơ rơnŭk rơnua dŏ amăng pô prŏng hloh. Hlơi pô dŏ gơyŭ kơ tơu Khua abih tơlơi dưi, gơñu dưi laĭ: Ih jing Khua Yang gơmơi, Ih jing Pô pơklaih gơmơi, Ih Pô pơgang gơmơi, gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Haleluya, bơni Khua Yang. Ră anai pơmơ̆ng nŏng dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ƀu thâo pơjơnum hrŏm hơbĭt mơnuih lu ôh, yua kơ măt kơman ƀat kơtang tĭt ngă pơ lu mơnuih ruă duăm laih anŭn djai mơ̆n. Tui anai hmâo khua kơnuk kơna, hmâo tơlơi khă kơ̆ng, ƀu brơi ƀut mơnuih lu ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi pơjơnum, phara sang, phara anŏ, phara plơi, phara tring, phara lŏn čar. Gơmơi ƀut hơbĭt amăng jơnum, črang amăng rup, pơdah brơi amăng online, trực tuyến, rĕ rơphôn. Ơ Khua Yang, wơ̆t dah gơmơi dŏ phara anih, dŏ phara sang, dŏ phara plơi, phara pul, samơ̆ gơmơi đaŏ Ih lăm hmâo laĭ laih: Pơpă hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô pơgop hơbĭt hăng anăn Ih, pơ anŭn Ih dŏ hrŏm. Ơ Ama, gơmơi đaŏ ƀing gơmơi ƀiă mơnuih anai, Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi hăng dŏ pơ rĭm čô. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh duat kâo hăng rĭm čô gơmơi ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ih. Samơ̆ kơnang drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal lŏm lui hĭ, sut lui hĭ, laih anŭn gơmơi mă tŭ tơlơi rơgoh hiam, tơlơi tơpă hiam yua mơ̆ng gơmơi đaŏ Ih Khua Yang. Ƀơi mông anai gơmơi rơkâo Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang yom hiam Ih kơ pô git gai wai lăng guah anai, rĭm pul, rĭm anih, rĭm mơ̆ng tơlơi pơjơnum, amăng sang anŏ, kơnang kơ yom hiam Ih git gai brơi. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing phul pul adoh, ƀing gong brŏ, laih anŭn ƀing git gai trang rup, Ơ Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, pô pơtô blang ding kơna Ih, mơ̆n mơnuih, Ơ Khua Yang, kơnang Ih pô yua bah jơlah ñu pơtô blang pơhrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi kiăng thâo tơlơi Ih kiăng gơmơi dŏ hơdip tơnah anai. Laih anŭn Ih wai lăng gang brơi mơ̆n abih bang anih hmâo jơnum phara phara hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi jao abih bang tơlơi kơkuh kâo anai, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Rơkâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô adoh mrô 19. ta adoh tŏ tui amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Anăm ih huĭ ôh tơlơi truh kơ ih, Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Gah yơh čang tơlơi khăp ñu yơh, Ơi Adai či wai lăng ih. Ơi Adai či wai lăng ih, wai lăng rĭm hrơi, amăng abih jơlan ñu či wai lăng ih nao, nao Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Găn kơ tơlơi gleh pran jua mơ̆n laih, Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Tơ hmâo tơlơi sat čơkă jơlan ih, Ơi Adai či wai lăng ih. Ơi Adai či wai lăng ih, wai lăng rĭm hrơi, amăng abih jơlan ñu či wai lăng ih nao, nao Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Abih tơlơi ih yua ñu či pơmĭn brơi, Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Đaŏ kơ ñu ih či kơtruh yơh, Ơi Adai či wai lăng ih. Ơi Adai či wai lăng ih, wai lăng rĭm hrơi, amăng abih jơlan ñu či wai lăng ih nao, nao Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Hlơi pô lông lăng truh đah mih win, Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Pơnging bĕ ih ƀơi anăp Adai ñu, Ơi Adai či wai lăng ih. Ơi Adai či wai lăng ih, wai lăng rĭm hrơi, amăng abih jơlan ñu či wai lăng ih nao, nao Ơi Adai či wai lăng ih yơh. Rơkâo sang Adai ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 19, ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Pap ñe ta lơ̆k mrô 6, ta đŏk pơplih nao rai. Akŏ ñu pô wai lăng kâo. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk či klon. Khua Yang jing Pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Ñu brơi kâo dŏ pơdơi ƀơi anih rơ̆k mơda. Ñu ba kâo nao ƀơi hang ia jơngeh. Ñu pơkơtang glaĭ bơngăt kâo. Ñu dưi ba kâo amăng jơlan tơpă hiam yua kơ anăn Ñu. Wơ̆t tơdah kâo găn nao amăng tơnung tơu tơlơi djai, kâo ƀu či huĭ ôh. Yua kơ Ih dŏ hăng kâo, Khua Yang ah. Gai gra hăng gai hơnuăt Ih pơalum kâo. Ih pơkra kơƀang kơ kâo gah anăp ƀing ayăt kâo. Ih hmâo črĕč ia jâo ƀơi akŏ kâo, kơčŏk kâo bă blai yơh. Sĭt yơh tơlơi hiam klă hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip, laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 23. Mơ̆ng anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng dram gơnam. Ơi Adai pha brơi ƀing ta hơdip amăng năm hrơi rơgao, tơlơi abih bang mă bruă. Ƀing ta nao amăng tơlơi pơyơr. Mơ̆ng anai ta pĭt ta pĭt kơ iâu laĭ amăng tơlơi pơyơr. Ta adoh mrô 228 amăng sa jơlan. Gơ̆ pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀơ̆ng, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hơdip, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ƀing ta pĭt ta pĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi, Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, pô hmâo tơlơi dưi hloh, pô bŏ tơlơi khăp pap. Tơlơi khăp pap Ih Khua Yang prŏng prin ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Gơmơi bơni Ih guah anai ơ Khua Yang, Ih djru kâo wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Čơdơ̆ng nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ơ Khua Yang găn mơ̆ng tơlơi adoh mông anai. Gơmơi nao anăp Ih hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng bruă ngă, hăng dram gơnam. Khua Yang Ơi Adai, abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ laih gơnam gơñu ƀơi kơthŭng. Pơyơr kơ Ih ơ Khua Yang, tơdang bơni Ih amăng năm hrơi Ih pha kơ ñu brơi abih bang mă bruă. Khua Yang Ơi Adai, rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng pran jua thâo khăp kơ Ih, thâo bơni hơơč kơ Ih, tơdang amăng abih hrơi gơñu dŏ hơdip. Dram gơnam hmâo pha brơi ơ Khua Yang. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih laĭ, hlơi pô pơyơr hlô či pŏk mă hlô, či pơyơr ƀiă či pŏk mă ƀiă. Hlơi pô kơm dram gơnam amăng adai adih, breng ƀu thâo ƀơ̆ng, hmua ƀu thâo reh, mơnuih ƀu thâo klĕ mă ôh. Ih laĭ ơ Khua Yang, hlơi pô kơm dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, breng ƀơ̆ng hmua reh, hăng mơnuih klĕ mă. Mông anai ơ Khua Yang pran jua kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, khăp kơ Ih, pơyơr kơ Ih mơguah anai. Rơkâo mơ̆n tơlơi pô tŭ yua gơnam ƀing đaŏ Ih pơyơr, laih anŭn pha brơi ƀing tha sang yang, ƀing ding kơna Ih, amăng git gai amăng sang Ơi Adai Ih. Thâo yua gơnam Ih anai mơ̆n kiăng pơjing sang Ơi Adai Ih kiăng prŏng, hmâo tơlơi kơjăp, tơlơi đĭ tui tơgŭ ơ Yang ah. Gơmơi bơni Ih guah anai, gơmơi tŏ tui hơdră dơ̆ng, kâo pơyơr tơlơi laĭ mông anai ƀơi tơngan Ih, gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt. Iâu laĭ bơni Ih mông anai anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo sa čô mơ̆n prăp rơmet amăng tơlơi iâu laĭ pơala kâo kơ Ama Jin. Mông anai kâo pơđŏk amăng tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo iâu laĭ brơi ding kơna wai lăng sang Adai. Plơi Breng ƀing ta pô, ƀing tha sang yang, ƀing đaŏ. Iâu laĭ mơ̆n ƀing ruă duăm, ƀing ruă kheng klin, ƀing ngă gao, ngă ang. Ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Iâu laĭ mơ̆n ƀing mač man corona, covid. Kiăng kơ ƀing hmâo tơlơi ruă tañ suaih. Ƀing ka hmâo tơlơi ruă ôh, kiăng ƀu ruă tŏng tah. Mơ̆ng anai ƀing ta sa pran jua rơkâo Ama Jin đĭ pơ anăp anai iâu laĭ amăng tơlơi pơala. Ơ phung sang Ơi Adai ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai hmâo Khua Yang, gơmơi kơkuh kơ Ih. Ih jing Ơi Adai gơmơi kơnang, jing Yang gơmơi kơkuh. Ơi Adai gơmơi nanao hlŏng lar ƀu thâo abih ôh. Amăng rơnŭk, amăng tal, nĕ mơnuih gơmơi či thĕng, mơnuih gơmơi či rơngiă. Samơ̆ ăt Ih dŏ nanao. Mơguah anai gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Abih bang tar ƀar amăng lŏn čar lŏn tơnah. Ƀing nĕ bă Ih ruah, ƀing nĕ bă Ih iâu. Ƀu kơƀah ôh pơyơr Ih tơlơi adoh. Amăng tơlơi iâu laĭ laih anŭn hmư̆ găn tơlơi hiăp Ih. Ƀơi guah anai ơ Ama, kâo dŏ dơ̆ng anăp Ih. Kâo ƀuh kơ sa čô ƀing mơnuih tơdu rơmơ̆n tơlơi soh sat. Hlâo ruh rơkâo iâu đĭ amăng phung sang Ơi Adai kâo Ih pơpap brơi kâo đa, ơ Khua Yang. Blung hlâo ơ Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ding kơna Ih. Wai lăng sang Ơi Adai anai, anŭn ơi Mơsen, yă Mơsen. Dŏ hrŏm gơñu brơi pran rơgơi, brơi tơlơi thâo hluh, pran kơtang. Mơ̆ng Yang Hiam Ih pô, ơ Ama ơi, pha brơi. Hơget ñu hiăp, hơget ñu pơtô, hơget ñu blang. Čang mơ̆ng Yang Hiam Ih mơ̆n ơ Krist ơi, kơčrâo brơi. Djru ơ Ama kơ yang ding kơna Ih si muih, wơ̆t Ama kơ an kơ mĭn. Lăn ƀat či đĭ, wơ̆t sang đih anih dŏ, nĕ bă, čang hiam drơi jăn mơ̆ng Ih pô pha brơi, ơ Krist ơi. Ơ Ama, amăng phung sang Ơi Adai krŏng hrŏm hơbĭt amăng ding kơna Ih, amăng 12 čô sang yang. Ih ƀuh Ih thâo. Ơ Krist ơi, amăng tơlơi djru ƀah gơmơi, wơ̆t amăng tơlơi tŏng ten gơmơi. Gơmơi nĕ mơnuih, gơmơi mơnuih lŏn. Gơmơi kơƀah yơh mă tơlơi thâo hluh, tơlơi kơtang. Dah mơ̆ng Yang Hiam Ih gum djru pha brơi ôh, gơmơi ƀu thâo ngă sa mơta hơget ôh. Tơlơi bruă anet bruă prŏng, gơmơi thâo akŏ pơjing anŭn yua mơ̆ng Ih pô. Čang Ama Ih tui djru amăng 12 rơkơi krŏng hrŏm hơbĭt, amăng pha tơlơi wai lăng, pha amăng tơlơi iâu laĭ. Wơ̆t lu hơdră tơlơi đŏk găn amăng pul anet, samơ̆ Ih tui pha brơi amăng tơlơi gơ̆ mơ̆ng Ih ơ Khua Yang. Ơ Ama, amăng phung sang Ơi Adai Ih. Amăng anŭn amăng pul git gai, čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai, ta pul đah mơi, hrăl. Ơ Ama ơi, hlâo anŭn dih amăng tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt, tơlơi hơ̆k pơyơr Ih tơlơi adoh. Samơ̆ ră anai yua tơlơi măt man, yua tơlơi kheng klin, ngă rơmơi jơlah, ngă rơmơi ƀu gŏp bir ôh. Yang sat ñu ƀu kiăng ôh abih bang tơlơi bruă anŭn pơyơr Ih, ơ Ama ơi. Amăng Ih pô tui kơjăp, pô kơtang brơi, dang hơdip amăng sang, ơ Ama, sang anŏ čang đŏk găn pơhiăp, laih anŭn hăng tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ nanao, ơ Ama, ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang. Kơ mĭn Ih lăng trŭn rơmĭn, ơ Khua Yang. Abih bang ƀing djru đaŏ Ih, dang hơdip sang khăn anai. Ƀu djai ôh, ơ Ama, tơlơi ruă nuă amăng drơi jăn, amăng tơlơi mĭn, laih anŭn amăng pran jua. Ană ruă pơtŭk, ană ruă pơdrŭn, ană ruă măt man. Čang rơmang Ih lăng trŭn, ơ Krist ơi. Dưi suaih hlâo brơi, čang anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Čang anăn Ih arăng pơpŭ, čang anăn Ih arăng pơyom. Yua rơngiao Ih ƀu hmâo ôh yang hlơi dưi pơklaih. Rơngiao Ih ƀu hmâo yang hlơi ôh, ơ Ama, hmâo tơlơi dưi prŏng. Gơmơi lăp pŭ lăp bơni Ih, ơ Ơi Adai Ama Khua Yang. Ơ Ama, Ih lăng trŭn mĭn amăng lŏn čar Việt Nam gơmơi. Amăng măt man hmâo truh laih amăng abih bang, amăng lŏn čar lŏn tơnah anai. Amăng thŭn 2019, 20 truh pơ 21 anai, hmâo truh laih amăng kwar Gia Lai gơmơi. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi truh ƀơi anăp Ih jing hiam sel. Samơ̆ hơdră anai Ih čang pơhrăm kơ abih bang ƀing mơnuih hơdip găn tơnah anai. Čang hmâo tơlơi soh. Đuaĭ jang kơ Ih, yua rơngiao kơ Ih ƀu hmâo pă jơlan pă dưi ba gơmơi hơdip. Rơngiao Ih ƀu hmâo pă jơlan dưi ba gơmơi tơlơi pơklaih, kơnơ̆ng hơjăn Ih pô yơh. Ih kiăng abih bang ƀing mơnuih hmâo tơlơi soh, đuaĭ anăp Ih, kơnơ̆ng Ih pô đuaĭ dưi brơi gơmơi tơlơi pơklaih, kơnơ̆ng Ih pô dưi brơi rơngai sĭt, rơngiao Ih ƀu hmâo hlơi, ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih mĭn, yua abih bang ƀing mơnuih, dang kar hăng ka thâo krăn Ih amăng tơlơi đaŏ anŭn. Čang rơmang mơ̆ng tơlơi ruă duăm anai mĭn, kheng klin anai mĭn, čang ơ Ama đuaĭ jang Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai ơ Ama, Ih dơ̆r djru rơmĭn ta ƀing mĭn ruă duăm, pơ sang, hrup mơ̆ng ih lŭk, ơ Ama ƀu thâo suaih hlâo ôh. Lăng mơyang Ih čuă ngui, brơi pran kơtang, ơ Ama dŏ hrŏm gơñu, tơl abih tơlơi hơdip ñu čang hơnŭk rơnua đơ̆ng Ih. Ơ Ơi Adai kâo hơi, wơ̆t lu mơnuih pơkŏn tơkai mĭn ka thâo pơpŭ Ih ôh, samơ̆ kơnang mơyang Ih pô, abih bang tơlơi ƀuh rơkâo iâu đĭ amăng tơlơi iâu laĭ. Mông anai wơ̆t ka tŭ mơnum ôh, samơ̆ Ih tui klă, Ih pơtŭ mơnum brơi. Kâo hrŏm hơbĭt amăng iâu laĭ Yang Bơngăt Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao hơdră hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing gơnam ƀơ̆ng gah bơngăt ƀing ta, kiăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Mông anai rơkâo kơ yang kơ pô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, met Siu Mui, djru tơlơi pơhiăp guah anai. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng tŭ jum boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Mông anai kâo kiăng đŏk găn brơi ƀing ta hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yôhan črăn 6, črăn 16 truh kơ 21. Yôhan črăn 6, črăn 16 truh kơ 21. Tơl tlam truh, ƀing ding kơna Yêsu trŭn nao pơ ia rơsĭ, đĭ amăng sa boh sŏng, hăng čơdơ̆ng găn pơ ia rơsĭ kiăng nao pơ plơi Kapernum. Adai mơmŏt laih, samơ̆ Yêsu ăt ka nao truh pơ gơñu ôh. Ia rơsĭ čơdơ̆ng poh yă yua kơ hmâo angin thut kơtang. Tơ gơñu weh sŏng nao năng ai 5 ƀôdah 6 kilômet, gơñu ƀuh Yêsu rơbat ƀơi jơlah ia hăng rai jĕ pơ sŏng, gơñu huĭ. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, Kâo gơ̆ yơh. Laih anŭn gơñu mơak jum Yêsu đĭ amăng sŏng, tañ tăm sŏng truh pơ hang pơ anih gơñu kiăng nao. Hlâo ƀing ta kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta sa jua kơ iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih ơ Ama. Bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ih, yam mơguah anai, pha brơi ƀing gơmơi, kiăng gơmơi dưi nao truh anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih. Bơni Ih hmâo pha brơi gơmơi mông kơkuh pơpŭ Ih găn gơmơi adoh bơni hơơč anăn Ih. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih găn gơmơi pơyơr gơnam brơi kơ Ih. Mông anai dơ̆ng gơmơi kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, hmư̆ boh pơhiăp Ih ơ Ama. Rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih mông anai dŏ trŏng krah ƀơi mông jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi. Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn tơkrah ƀing djuai đaŏ Ih. Laih anŭn rơkâo kơ Ih pha Ih jâo hiam Ih, tơlơi bơni hiam Ih amăng bah jơlah ană pô. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi dưi tŭ mă tơlơi pơhrăm boh pơhiăp Ih, kiăng gơmơi thâo pioh boh pơhiăp Ih amăng lăm tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi ơ Ama. Samơ̆ dơ̆ng mông anai ană jao mông Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai ƀơi mông anai. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta dŏ ber. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, ơi Mơsen jing pô wai lăng sang Ơi Adai anih plei Breng ƀing ta. Laih anŭn hăng sang anŏ gơñu hmâo ƀuh mơta hrŏm hơbĭt yam mơguah anai, kiăng kơ kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kơkuh kơ mơ̆n kơ ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang. Kơkuh kơ ƀing djuai đaŏ amăng tring dêr ƀing ta. Laih anŭn ƀu kơƀah ôh, ăt kơkuh kơ abih bang ƀing djuai đaŏ amăng tar ƀar anih, hlơi amăng ƀing ta, laih anŭn kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt amăng trực tuyến. Čang rơmang Ơi Adai jing pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng tơlơi jơnum pơpŭ ta mơguah anai. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Yôhan, črăn 6, črăn 16 truh kơ 21. Akŏ črăn phŭn, Yôhan črăn 6, črăn 20. Samơ̆ dơ̆ng mông anai kâo kiăng đŏk glaĭ akŏ črăn phŭn ƀing ta. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, Kâo gơ̆ yơh. Ơ phung sang Ơi Adai, hmâo sa tơlơi akhan pơ čar Ấn Độ dih. Hmâo sa čô pô anai arăng pơanăn ñu nhà ảo thuật. Pô anai ñu hmâo sa drơi ană kuih. Kuih anai tơdang ñu ƀuh ană meo, ñu huĭ, ñu kơtư̆, laih anŭn ñu čun glaĭ pô ñu. Tơ truh kơ pô rong ñu anai pơblĭ ñu jing ană meo. Laih dơ̆ng, truh kơ sa hrơi dơ̆ng, Ñu bưp sa drơi ană sô dơ̆ng. Ñu ăt kar kaĭ mơ̆n, ăt huĭ hrup hăng blung hlâo. Laih anŭn pô rong ñu anai ăt blĭ ñu jing ană sô kiăng kơ ñu ƀu huĭ ană sô. Anŭn yơh ƀing ta ƀuh. Mă mơ̆ng sa drơi ană kuih, ñu pơblĭ kơ ană meo. Laih dơ̆ng pơblĭ jing hĭ ană sô. Ñu hơđơ̆ng ƀiă blan ƀiă hrơi đôč, truh kơ sa hrơi ñu bưp sa drơi ană mông dơ̆ng. Pô sang atŭt anai yơh, ñu ăt yua phương pháp cũ ñu kiăng laĭ huĭ hlom mơnơ̆ng pă, laih dơ̆ng pô chủ ñu anai kiăng kơ pơblĭ ñu jing mơnơ̆ng anŭn. Hnal tuč, ană mông anai ñu bưp kơ ƀing mơnuih hyu krang, hyu lua. Ñu huĭ kar kaĭ mơ̆n, ñu đuaĭ nao pô chủ ñu. Rơkâo kơ chủ ñu kiăng kơ blĭ ñu dơ̆ng. Samơ̆ ƀơi mông anai, pô rong ñu anai yơh, pô chủ ñu anai yơh, laĭ glaĭ kơ ñu. Ñu laĭ ƀơi mông anai, kâo či pơblĭ ih jing glaĭ sa drơi ană kuih đôč. Wơ̆t dah drơi jăn ih mông, samơ̆ amăng lăm ih, ih jing sa drơi ană kuih đôč. Anai ăt kiăng hiăp nao kơ rup lu mơnuih ƀing ta ră anai. Gah rơngiao, ƀing ta lăng kơ sa čô mơnuih ñu prŏng, ñu glông, ñu kơtang. Samơ̆ amăng lăm kơnuih anŭn, bŏ blai tơlơi huĭ hyưt. Tơlơi huĭ anai ñu mŭt nao amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ƀơi mông Adam hăng Êwa soh glaĭ hăng Ơi Adai. Ană mơnuih ƀing ta huĭ, ƀơi mông ƀing ta anăp nao kơ tơlơi djai. Ƀing ta huĭ, ƀơi anăp ƀing ta hmâo rơbŭ angin kơtang. Hơnua tơlơi soh, laih anŭn ƀing ta ăt huĭ, ƀơi mông ƀing ta đối diện hăng Ơi Adai, jing pô hrih jing ƀing ta. Tơlơi soh hrup hăng ñu ƀơ̆ng mŭt nao amăng lăm kơnuih ƀing ta. Anŭn yơh ƀing mơnuih ƀu đaŏ, ƀing mơnuih gah rơngiao, gơñu kiăng rơbat amăng jơlan, ñu huĭ biă mă kơ hrơi ƀu hiam. Ñu kĭ biă mă kơ lơ 5, lơ 14, lơ 23. Ană mơnuih ƀing ta huĭ kơ hlom mơnơ̆ng, tơkan ta pô pơkra ñu, kơkuh ñu. Ană mơnuih ƀing ta huĭ tơlơi djai. Anŭn yơh boh pơhiăp amăng čar Việt Nam ƀing ta juăt pơhiăp. Ƀing čơđai huĭ atâo, ƀing tha rơma huĭ tơlơi djai. Amăng jơlan phŭn, jơlan pơhiăp Ơi Adai ƀing ta hmâo hmư̆ anai. Ngay cả ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, ƀơi mông ñu đối diện kơ tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀu kơthel, tơlơi tui kơnăm mơmŏt anai, tơ mơ̆ng Yêsu hiăp hăng gơñu, anăm huĭ ôh, kâo gơ̆ yơh. Mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră tơlơi phrăm ƀing ta tui hăng akŏ tơlơi phrăm ƀing ta anăm huĭ ôh. Hmâo dua mơta ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt yang mơguah anai. Mrô sa, hơdôm tơlơi ƀing ding kơna gơñu huĭ. Hơdôm tơlơi ƀing ding kơna huĭ. Tơdang ƀing ta lăng amăng črăn 16 truh kơ 19. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ hăng tơlơi hơget? Mông anai kâo kiăng đŏk glaĭ ƀing ta sa wơ̆t dơ̆ng kiăng ƀing ta ƀuh rơđah. Tơ klăm truh, ƀing ding kơna Yêsu trŭn nao pơ ia rơsĭ, đĭ amăng sa boh sŏng, hăng čơdơ̆ng găn ia rơsĭ kiăng nao pơ plơi Kapernum. Adai mơmŏt laih, samơ̆ Yêsu ăt ka nao truh pơ gơñu ôh. Ia rơsĭ čơdơ̆ng poh yă yua kơ hmâo angin thut kơtang. Tơ gơñu wai sŏng nao năng ai 5 ƀôdah 6 kilômet, gơñu ƀuh Yêsu rơbat ƀơi jơlah ia hăng rai jĕ pơ sŏng, gơñu huĭ. Tui klon kơ Khua Yang Yêsu ngă tơlơi mơsêh mơyang, hrưh ƀañ hăng akan, laih anŭn čem rong kơ 5000 akŏ mơnuih. Anŭn yơh ƀing ană plơi pla kiăng kơ pŭ đĭ Khua Yang Yêsu ngă khua. Ƀơi mông anai, Khua Yang Yêsu hơdĕč kiăng kơ đuaĭ bĕ mơ̆ng ƀing mơnuih anai. Khua Yang Yêsu đĭ nao pơ čư̆ hăng jăn ñu, hiăp bĭt hăng Ơi Adai Ama, iâu laĭ pơala brơi kơ ƀing ding kơna, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi kơ ƀing ană plơi pla. Khua Yang Yêsu hmâo pơhiăp, hmâo pơthâo brơi kơ ƀing ding kơna Ñu nao pơ hang ia, laih anŭn mă sŏng kiăng kơ nao pơ kơdih hang ia, laih anŭn anăp nao kơ plơi Kapernum. Tơdang ƀing ta lăng amăng črăn 16 truh kơ 19, ƀing ta hmâo ƀuh pă tơlơi huĭ ƀing ding kơna Ñu hmâo huĭ ƀơi črăn phŭn anai. Mrô sa, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ hăng tơlơi hơget? Gơñu huĭ kơnăm mơmŏt. Ƀing ta lăng hơbĭt amăng jơlan 17b. Hmâo sa tơlơi hiăp anai: Adai mơmŏt laih. Kơnăm mơmŏt anŭn yơh jing anih, jing bruă ngă dôm tơlơi soh sat ñu gŭ đĭ. Kơnăm mơmŏt gah vật chất anai ngă brơi kơ ƀing čơđai gơñu huĭ bral hiư̆m pă. Laih anŭn kơnăm mơmŏt gah tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta ăt ngă brơi kơ ƀing ană bă Ơi Adai huĭ hyưt, huĭ bral hrup anŭn kar kaĭ mơ̆n. Kơnăm mơmŏt ngă hĭ ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu ƀu ƀuh rơđah gơnam ƀôdah mơnơ̆ng hơget ôh. Kơnăm mơmŏt ngă brơi ƀing gơñu ƀu thâo krăn tơlơi sĭt ƀôdah tơlơi ƀu sĭt. Tơ angĭn guah rơnang thut laih anŭn tơ u kơnăm mơmŏt rơngiă hĭ. Tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh črăn 4, črăn 6 hmâo čih. Anŭn yơh, gơñu huĭ truh kơ Khua Yang Yêsu dưi đĭ hrŏm hơbĭt gơñu ƀơi sŏng. Ƀơi mông ƀuh ƀô̆ mơta Khua Yang Yêsu, ƀơi mông tơlơi dưi Khua Yang Yêsu, ngă hĭ ƀing gơñu hmâo tơlơi hơđơ̆ng ƀơi anăp kơ ƀŭ kơthel glăk glai amăng ia rơsĭ. Pô čih hră Tơlơi Adoh Đăp 23 črăn 4 hmâo hiăp tui anai: Wơ̆t dah kâo nao amăng tơnung kơ tơlơi djai, kâo ƀu či huĭ tơlơi răm ruă hơget ôh, yua kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kơnăm mơmŏt pơhmutu kơ tơlơi hơdip lŏn tơnah. Pap ñai, ia rơsĭ jing pơhmutu kơ tơlơi hơdip ƀing mơnuih lŏn tơnah. Kơnăm mơmŏt pơhmutu kơ tơlơi kơnăm mơmŏt, tơlơi djai, tơlơi soh. Sa čô mơnuih tơdang ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu rơbat hrŏm, pô anŭn či nao či rơbat amăng kơnăm mơmŏt. Pô anŭn tơlơi soh či ñŭ ñu kiăng ngă krăm tơlơi hơdip ñu. Nua tơlơi soh kiăng laĭ ba glaĭ tơlơi djai hlŏng lar amăng war apui. Anŭn yơh ƀing ta ƀuh tơlơi huĭ mrô sa, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ kơnăm mơmŏt. Mrô dua dơ̆ng, gơñu huĭ yua ƀu hmâo Khua Yang dŏ hrŏm. Gơñu huĭ yua ƀu hmâo Khua Yang dŏ hrŏm. Ƀing ta lăng hơbĭt amăng jơlan 17c. Samơ̆ Yêsu ăt ka nao truh pơ gơñu ôh. Năng ai ñu Khua Yang Yêsu hmâo kă laih hăng ƀing ding kơna. Tui klon kơ Khua Yang Yêsu čơlah đuaĭ mơ̆ng mơnuih lu anai, ƀing mơnuih lu anai. Ƀơi mông anai, adai kơnăm mơmŏt laih, samơ̆ Khua Yang Yêsu ka dưi nao truh ôh pơ anih ñu kă anŭn. Pô čih hră Tơlơi Phrâo Hiam Markôs hmâo čih glaĭ kar kaĭ mơ̆n, amăng hră Markôs črăn 6, jơlan 47 tui anai: Tơ mơmŏt truh, sŏng anŭn dŏ tơ̆ng krah ia rơsĭ laih, samơ̆ Yêsu ăt dŏ hơjăn ñu pơ kơdư. Ƀơi mông anai yơh, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu đối diện kơ tơlơi kơnăm mơmŏt dŏ tơ̆ng krah ƀơi črah ia rơsĭ, sĭt nik ƀơi mông anai ngă brơi gơñu huĭ laih anŭn rŭng răng. Yua ƀing gơñu ƀu juăt ôh hơdip ƀu hmâo Khua Yang Yêsu dŏ hrŏm. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu mưn găn, gơñu jing sa čô mơnuih rơdu. Gơñu jing sa čô mơnuih anet aneo biă mă ƀơi anăp kơ tơlơi sức mạnh kơ thiên nhiên anai, tơlơi kơtang thiên nhiên anai. Hlâo kơ ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu ñu ka bưp Khua Yang Yêsu ôh, gơñu juăt bưp laih kơ tơlơi truh hrup anai. Gơñu huĭ ƀing ta ƀu ră ôh. Samơ̆ Tui klon kơ gơñu bưp Khua Yang Yêsu laih. Khua Yang Yêsu tar čông amăng tơlơi hơdip gơñu. Gơñu duah ƀuh tơlơi hơđơ̆ng sĭt ƀơi mông gơñu jao tơlơi hơdip ñu amăng tơngan Khua Yang Yêsu. Samơ̆ ƀơi mông anai gơñu lĕ nao ƀơi mông gơñu huĭ hyưt, huĭ pơbral. Yua hơget ƀing ding kơna gơñu huĭ? Yua ƀing gơñu ƀu hmâo Khua Yang dŏ hrŏm. Anŭn yơh jing mrô dua. Mrô klâo, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ rơbŭ kơthel. Gơñu huĭ rơbŭ kơthel. Ƀing ta thâo krăn ia rơsĭ Galilê anai, ñu ber hloh kơ jơlah ia rơsĭ prŏng pơkŏn truh kơ 220 met. Hlăm ñu jing 50 met. Amăng anih anai yơh hmâo lu kyâo pơtâo laih anŭn čư̆ čan jum dar. Nét đặc trưng amăng anih ia rơsĭ Galilê anai juăt hmâo lu laih kơ angin thut laih anŭn rơbŭ kơthel kơtang hrup anŭn. Ƀơi mông kơnăm mơmŏt wang jum dar, ƀơi mông ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu dŏ hrŏm, đĭ hrŏm hăng sŏng gơñu. Tơlơi anai yơh kiăng ngă hĭ brơi kơ ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ pơbral laih anŭn rŭng răng. Hơjăn păn gơñu kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ rơbŭ kơthel hrup anai. Wơ̆t dah ƀing ta thâo krăn, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, đa số gơñu jing arăng iâu tài ngư phủ, gơñu juăt laih dŏ amăng ia, gơñu hmâo bề dày kinh nghiệm kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi anai. Samơ̆ ƀơi mông anai, gơñu mưn, gơñu gleh rơmơ̆n. Gơñu dŏ hơjăn păn. Ƀơi anăp kơ tơlơi huĭ hrup anai, sĭt nik ngă brơi gơñu huĭ pơbral biă mă. Amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta kơ kĕ mơ̆n. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh, ƀing ta dưi găn lu mơta tơlơi truh amăng tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta, amăng tơlơi khăp gah asar đeh ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta mưn hrup hăng hmâo sa mơnơ̆ng hơget anŭn gră ñu tit kiăng kơ ngă krăm ƀing ta. Ƀing ta hrup hăng sa boh asŏng anet aneo dŏ tơ̆ng krah ia rơsĭ prŏng. Thim amăng anŭn dơ̆ng, tơlơi tơnap tap, tơlơi lông lăng, tơlơi ruă nuă, tơlơi kơƀah ƀap, tơlơi rơbŭ kơthel, ngă brơi kơ lu mơnuih huĭ pơbral kar kaĭ mơ̆n. Sĭt nik, huĭ biă mă tơdang ƀơi kơnăm mơmŏt anŭn, ƀơi rơbŭ kơthel kơtang anŭn, rai hrăm ƀing ta, ƀing ta ƀu ăng rơmang ôh. Tơdang ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu dŏ amăng sŏng ƀing ta, ƀing ta či hiư̆m pă? Amăng abih bang tơlơi truh, grơ̆p hiư̆m hiư̆m pă, tơdang ƀing ta jao tơlơi hơdip ƀing ta brơi kơ Khua Yang Yêsu jing pô wai lăng, Khua Yang Yêsu či brơi ƀing ta tơlơi hơđơ̆ng amăng abih bang tơlơi. Tơlơi huĭ mrô pă dơ̆ng. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ tơdang ƀuh Khua Yang Yêsu samơ̆ ƀu thâo krăn hlơi. Ƀuh Khua Yang Yêsu laih, samơ̆ ƀu thâo krăn hlơi ôh. Amăng črăn 19 hmâo čih tui anai: Tơ gơñu wai sŏng nao năng ai 5 ƀôdah 6 kilômet, gơñu ƀuh Yêsu rơbat ƀơi jơlah ia, hăng rai jĕ pơ sŏng gơñu huĭ. Ƀơi mông anai, sŏng gơñu dưi nao truh kơ 5 ƀôdah 6 kilômet laih. Khua Yang Yêsu ƀuh ƀing ding kơna Ñu wai sŏng hăng tơlơi gleh glan biă mă. Hloh anŭn dơ̆ng, Khua Yang Yêsu lăng ƀuh amăng pran jua gơñu dŏ hơjăn păn, gơñu mơtah mơtai, gơñu huĭ pral. Truh kơ Khua Yang Yêsu nao truh hăng gơñu. Ƀơi mông anai yơh ƀing ta thâo krăn, Khua Yang Yêsu ƀu đĭ sŏng pơkŏn ôh. Khua Yang Yêsu ƀu hmâo ôh sơpơr. Khua Yang Yêsu nao bằng cách ñu laĭ phương pháp siêu nhiên amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ. Kiăng laĭ Khua Yang Yêsu rơbat amăng jơlah ia rơsĭ. Tơlơi anai ñu phara kơ tơlơi pơmĭn ƀing ană plei pla. Ƀing gơñu pơmĭn, ñu pŭ đĭ Khua Yang Yêsu kiăng ngă khua gưt gai amăng tơlơi hơdip lŏn tơnah anai. Ƀing ta thâo laih, khua gưt gai amăng lŏn tơnah anai ñu hmâo kơnăl, ñu hmâo giới hạn. Samơ̆ bruă Khua Yang Yêsu rơbat amăng jơlah ia hrup anai, kiăng kơ pơrơđah sĭt nik Khua Yang Yêsu jing Pô mơyang tơlơi dưi kơ abih bang tơlơi. Bruă ngă Khua Yang Yêsu anai yơh kiăng laĭ vượt trên định luật thiên nhiên, rơgao kơ định luật thiên nhiên. Ƀơi mông anai yơh, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu huĭ, wơ̆t dah ñu ƀuh mơ̆ng ataih hmâo sa čô mơnuih, laih anŭn ñu kơtư̆. Amăng hră Markôs črăn 6 jơlan 49 hmâo čih tui anai: Samơ̆ tơ gơñu ƀuh Yêsu rơbat ƀơi ngŏ jơlah ia, gơñu pơmĭn dah atâo, anŭn yơh gơñu ur kraih. Amăng mông gơñu huĭ hyưt, amăng mông gơñu ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, gơñu ƀu thâo krăn ôh anŭn jing Ơi Adai. Gơñu ƀuh tơlơi anŭn yơh, čơlai ngă brơi ƀing gơñu huĭ bral hloh dơ̆ng, yua kơ gơñu pơmĭn anŭn jing atâo. Gơñu ƀu ăng rơmang ôh Khua Yang Yêsu nao ƀơi mông gơñu hmâo tơlơi truh anŭn. Tơlơi đaŏ amăng pran jua ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang, laih anŭn yơh bruă Ơi Adai dưi hành động. Tơdang ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu ñu hmâo tơlơi pơmĭn hrup anŭn, năng ai ñu dưi laih kơ tơlơi huĭ. Rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n. Lu wơ̆t ƀing ta hmâo ƀuh laih bruă Ơi Adai dưi can thiệp hling hlang biă mă. Samơ̆ ƀing ta jing mơnuih ƀu kơƀah tơlơi đaŏ, ƀing ta ƀu lăng ƀuh ôh bruă ngă. Ƀing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi anŭn Ơi Adai dưi ngă brơi kơ ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta găn nao tơlơi truh, čơlai ƀing ta pơbral dơ̆ng, čơlai ƀing ta huĭ dơ̆ng. Djơ̆ biă mă ñu, ƀing ta khŏm hăng abih pran jua ur jrao hơ̆k mơak laih anŭn bơni kơ Ơi Adai, laih kơnang kơ Ơi Adai. Hmâo pă tơlơi huĭ dŏ tơdŏp amăng kơnuih rĭm čô ƀing ta. Ană mơnuih ƀing ta huĭ kơ tơlơi kơnăm mơmŏt, huĭ ƀing ta dŏ hơjăn păn, huĭ kơ angin rơbŭ kơthel, laih anŭn huĭ kơ tơlơi dưi, tơlơi soh sat kơnăm mơmŏt. Ngă hiư̆m pă ƀing ta kiăng kơ dưi hĭ kơ tơlơi huĭ anai? Ƀing ta mŭt nao kơ mrô dua. Hơdră djru kiăng dưi hĭ tơlơi huĭ. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ giải pháp cho sự sợ hãi. Jơlan 20, 21 hmâo čih tui anai: Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, Kâo gơ̆ yơh. Laih anŭn gơñu mơak jum Yêsu đĭ amăng sŏng. Tañ mơtam, sŏng truh pơ hang pơ anih gơñu kiăng nao. Amăng dua jơlan anai ƀing ta hmâo ƀuh, hmâo dua giải pháp, hmâo dua hơdră kiăng kơ djru hĭ ƀing ding kơna dưi tơlơi huĭ. Mrô sa, ƀing ding kơna gơñu hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu. Gơñu hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu. Amăng jơlan 20 hmâo pơhiăp tui anai: Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Khua Yang Yêsu ƀu brơi ôh ƀing ding kơna ñu huĭ pơbral lu mông. Mơ̆ng ataih, Khua Yang Yêsu pơhiăp hăng ƀing ding kơna tui anai: Anŭn jing Kâo, ƀôdah Kâo gơ̆ yơh, anăm huĭ ôh. Hrup hăng Ơi Adai hmâo ƀuăn laih hăng ơi adon ƀing gơñu rơnŭk anai mơdih, amăng hră Êsai črăn 43, jơlan 1, jơlan 2 hmâo tui anai: Ră anai, ơ Yêhôwa, ră anai Yêhôwa laĭ: Ơ Yakôb, pô hmâo pơjing laih ih, laĭ tui anai: Anăm huĭ ôh, yua kơ Kâo hmâo song mă ih laih. Kâo hmâo iâu laih anăn ih, laih anŭn ih lŏm kơ Kâo. Tơdang ih găn ia, Kâo či dŏ hrŏm hăng ih. Tơdang ih găn ia krong, ia ƀu kơr đuaĭ ih ôh. Tơdang ih rơbat găn apui, apui ƀu či ƀơ̆ng ih ôh, jơlah apui kŏn dưi ƀơ̆ng ih lơi. Tơ̆ng krah kơ dơnai ur kraih krin amăng jơlah ia rơsĭ hlăm. Tơ̆ng krah kơ tơlơi huĭ krưp piưp amăng mlam. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu hmư̆ pơhiăp. Tơlơi pơhiăp anai yơh ƀing gơñu juăt hmư̆ laih. Anŭn kiăng laĭ boh hiăp Khua Yang Yêsu. Tơlơi anai kiăng kơ ba glaĭ ƀing gơñu hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Hrup hăng Khua Yang Yêsu hmâo hiăp amăng hră Yôhan črăn 10, črăn 27 tui anai: Khul triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo, Kâo thâo krăn gơñu, laih anŭn gơñu đuaĭ tui Kâo. Gơñu hmâo hmư̆ laih boh hiăp. Gơñu thâo krăn Khua Yang Yêsu jing Pô thâo khăp, ƀu lui raih gơñu ôh. Khua Yang Yêsu tơlơi dưi hlak dŏ nao truh hăng gơñu. Tơlơi anai hmâo ngă brơi pran jua gơñu bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Khua Yang Yêsu ăt ƀuăn či dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta tơl kơ đŭt hrơi tơdơi. Tui amăng hră Mathiơ črăn 28, črăn 20b ăt hmâo čih. Laih dơ̆ng Khua Yang Yêsu ăt hmâo ƀuăn mơ̆n amăng hră Hêbrơ črăn 13, črăn 5 tui anai: Kâo ƀu či klah mơ̆ng ih ôh, kŏn lui ih lơi. Khua Yang Yêsu ƀuăn, ƀu klah ƀing ta ôh, laih ƀu lui ƀing ta ôh. Khua Yang Yêsu či rơbat hrŏm ƀing ta, wơ̆t tơdah ƀing ta dŏ amăng ia rô kơtang, wơ̆t tơdah ƀing ta dŏ amăng rơbŭ kơthel glăk glai, sŏng ia gŭ đĭ, wơ̆t tơdah ƀing ta dŏ amăng tơnao apui. Anŭn yơh, brơi ƀing ta pioh bĕ, brơi ƀing ta yua bĕ tơngia tơlơi đaŏ ƀing ta kiăng kơ hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu amăng abih bang tơlơi truh. Kiăng ƀing ta ƀu hmâo tơlơi huĭ, kiăng ƀing ta dŏ hơđơ̆ng nanao amăng tơngan Ơi Adai ƀing ta jing Ama ƀing ta. Mơnuih dua dơ̆ng, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu ñu jum Khua Yang Yêsu đĭ amăng sŏng. Jum Khua Yang Yêsu đĭ amăng sŏng. Amăng črăn 21 hmâo čih tui anai: Laih anŭn gơñu mơak jum Yêsu đĭ amăng sŏng. Sŏng či ăt đŭng đuai, rơbŭ kơthel, nanao glăk glai amăng jơlah ia rơsĭ, tơdang ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu ƀu jak jum ôh Yêsu đĭ amăng sŏng gơñu. Ƀơi mông ƀuh ƀô̆ mơta Khua Yang Yêsu amăng sŏng gơñu, ƀu hơnơ̆ng ngă rơiăt hĭ rơbŭ kơthel, ƀu hơnơ̆ng ba glaĭ tơlơi hơđơ̆ng brơi kơ ƀing ding kơna ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, laih anŭn gơñu dưi truh pơ anih gơñu kiăng nao dơ̆ng. Anŭn yơh ƀing ta thâo krăn. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, gơñu kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ rơbŭ kơthel anai. Gơñu kiăng kơ ngă rơiăt kơ rơbŭ kơthel anai, ƀu anăm ôh. Samơ̆ ƀơi mông Khua Yang Yêsu dŏ amăng sŏng gơñu, boh hiăp hmâo čih hiư̆m pă: Tañ tăm sŏng truh pơ hang pơ anih gơñu kiăng nao dơ̆ng. Khua Yang Yêsu sĭt jing pô gưt gai. Khua Yang Yêsu sĭt jing pô gơ̆t asŏng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tơlơi hơdip ƀing ta ƀu phara ôh sa boh asŏng anet neo dŏ tơ̆ng krah ia rơsĭ prŏng. Ƀing ta đŭng đuai mơ̆ng hang ia anai truh kơ hang ia pơkŏn. Tơdang ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu nao hrŏm, ƀing ta ƀu dưi ôh kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ kơ rơbŭ angĭn kơtang, kiăng kơ ngă krăm ƀing ta. Samơ̆ tơdang ƀing ta hmâo Khua Yang Yêsu, ƀing ta či hmâo tơlơi hơđơ̆ng, laih anŭn ƀing ta dưi nao truh pơ anih ƀing ta kiăng nao, anŭn yơh jing plơi hiam Ơi Adai. Hmâo sa tơlơi akhan tui anai. Hmâo sa čô čơđai 5 thŭn. Amăng tơ̆ng krah mlam, čơđai anai ñu pơdưh tơlơi pĭt ñu. Mơta ñu blang, ñu lăng pă dơnăng sang, leng kơ kơnăm mơmŏt. Tơngia ñu hmư̆ gah rơngiao tih, angĭn rơbŭ kơthel hơjan prŏng. Anŭn yơh ngă brơi kơ pô čơđai anai ñu huĭ, ñu pơbral, ñu kơtư̆ biă mă. Ƀơi mông anŭn ñu iâu ama ñu, ñu laĭ: Ơ ama, ơ ama, pă ih dŏ, ană huĭ biă mă. Pô ama ñu hmư̆ kơ pô ană anet ñu anŭn hiăp hrup anŭn, ama ñu laĭ glaĭ: Ama anai, ama anai. Ană ñu laĭ pă: Ih dŏ pơpă, ană ƀu ƀuh ih ôh. Ƀơi mông anŭn, ama ñu nao dŏ jĕ kơ ană ñu. Ama ñu mă tơngan. Laih dơ̆ng ană ñu mă tơngan djă kơjăp tơngan ama ñu, laih anŭn kuar ama ñu. Ama ñu pioh akŏ ñu ƀơi kơdao ama ñu. Laih anŭn wa ñu, ru ñu. Pô čơđai anŭn dŏ rơiăt, laih anŭn pĭt hăng tơlơi hơđơ̆ng. Gah rơngiao tih wơ̆t dah rơbŭ kơthel, čang tang hiư̆m pă. Samơ̆ pô čơđai anai gơñu ƀu huĭ dơ̆ng tah. Yua kơ hmâo laih tơngan ama ñu, hmâo laih ama ñu dŏ jĕ hăng ñu. Amăng tơlơi huĭ bral kơnăm mơmŏt, amăng tơlơi truh, tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta mă bĕ tơlơi đaŏ ƀing ta, brơi ƀing ta djă kơjăp bĕ tơngan Khua Yang Yêsu. Ƀing ta či kơ̆n ngă hrup anŭn đôč. Ƀing ta ƀu kiăng ngă sa mta tơlơi hơget ôh. Laih anŭn ƀing ta či mưn găn, ƀing ta či kinh nghiệm tui hăng boh hiăp Ơi Adai amăng hră Yôhan črăn 14, črăn 24, 27 hmâo čih tui anai: Kâo pioh glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo brơi kơ ƀing gih ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t ngañ hăng rŭng răng ôh. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, gơñu huĭ kơnăm mơmŏt, gơñu huĭ hơdŏ hơjăn păn, gơñu huĭ tơlơi dưi kơnăm mơmŏt wang jum dar gơñu, ƀơi mông gơñu ƀu hmâo Khua Yang Yêsu nao hrŏm. Samơ̆ ƀơi mông gơñu hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu, gơñu jum Khua Yang Yêsu đĭ hrŏm hơbĭt amăng sŏng gơñu. Ƀơi mông anŭn, pran jua gơñu bŏ tơlơi hơđơ̆ng, bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Laih dơ̆ng, dưi ba ƀing gơñu dưi truh pơ hang anih gơñu kiăng nao dơ̆ng. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀơi rơnŭk tơlơi gleh glan trăp tap, ngă brơi ƀing ta blơ̆ng bơngơ̆t, huĭ hyưt djŏp mta, yua kơ kheng klin Covid-19 anai wang jum dar ƀing ta. Lar hyu tar ƀar amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ brơi ƀing ta kiăng kơ kơčăng glaĭ. Ƀing ta či hơđơ̆ng hlŏng lar, tơdang ƀing ta jao kơ asŏng tơlơi hơdip ƀing ta, brơi kơ Khua Yang Yêsu jing pô tat čông, pô gưt gai tơlơi hơdip ƀing ta, laih anŭn pô pha brơi tơlơi bơni ƀing ta, laih pô pơklaih ƀing ta. Găn nao boh hiăp Ơi Adai anai, čang rơmang, laih pơhrăm kơ pô, pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta ƀu hmâo tơlơi huĭ sa mta tơlơi hơget ôh. Wơ̆t dah ƀing ta dưi găn lu mta tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta thâo krăn, ƀing ta hmâo Khua Yang Yêsu laih. Brơi tơngia tơlơi đaŏ ƀing ta nanao hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu. Brơi ƀing ta jum Khua Yang Yêsu đĭ amăng sŏng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng prin. Hmư̆ hrŏm hơbĭt tơlơi boh hiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, kơiăng pô djru bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Mông anai, ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, tui tơlơi boh hiăp. Rơkâo sa čô iâu laĭ, rơkâo kơ Ơi Nia pioh mông iâu laĭ amăng guah anai. Ƀing ta sa pran jua. Ơi Adai Ama, Pô bŏ tơlơi khăp, tơlơi pap, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng tơdih hơi. Ơ Ama, Ih, tơlơi khăp Ih nĕ nuih pơnui kŏn hmâo tơl blang ôh. Tơl Ih truh dah čah sar kơyâo bơkal rơkơlĭ. Yua tơlơi khăp Ih, Ih khăp abih bang ană mơnuih mơnam amăng tar ƀar lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang hơi. Khua Yang Yêsu hơi, hrơi anai jing hrơi hiam klă. Abih bang phung đaŏ Ih čang pơyơr pran jua nao pơ anăp Ih. Ơ Ama, wơ̆t tơlơi hyưt huĭ, gơmơi ƀu dưi pơgop lir pơlŭ ôh, gơmơi pioh ƀiă mơnuih rĭm anih, rĭm sang. Wơ̆t guah anai gơmơi hmư̆ sa tơlơi pơhiăp Ih, Tui hăng ding kơna mơ̆ng pơtô laih amăng hră Yôhan črăn 6:20 amăng akŏ phŭn ñu. Ơ Ama, ñu pơtô mơ̆ng dua kơ črăn prŏng. Ơ Ama, yua tơdang gơmơi dŏ găn lŏn tơnah, gơmơi kơƀah djŏp mơta, ba tơlơi hiêt huĭ kơ gơmơi. Yua gơmơi dŏ hơdip tơlơi kơnăm mơmŏt, gơmơi aka tơƀuh tơlơi yom pơphan Ih, ơ Ama. Tui anŭn kơ hrơi anai, gơmơi hmư̆ boh hiăp anai čang kơ mă tŭ, čang thâo ƀuh tơlơi yom pơphan Ih pha brơi kơ gơmơi. Tơdang ding kơna Ih đĭ mơdih, truh gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n, lu tơlơi hiêt huĭ, tơlơi lăng lăng truh kơ gơmơi. Ơ Ama, tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ gơmơi, wai lăng kơ gơmơi, sĭt nik gơmơi rŭng răng biă mă. Ơ Ama, yua gơmơi kơƀah, yua gơmơi tơdu rơmơ̆n. Ơ Ama, aka thâo kơnang sĭt Ih ôh. Tui anŭn yơh Ama, Ih laĭ kơ tơdah gơmơi pơmĭn tui hăng tơlơi hluh ană mơnuih gơmơi dŏ lŏn tơnah tơlơi kơnăm mơmŏt, găn tơlơi hiêt huĭ nanao, hrup hăng sa thŭn gơmơi hơdơr glaĭ, thŭn 2000, wơ̆t kơ 2001 anŭn. Amăng tơlơi rơbŭ kơthel, Ih či pơhrăm brơi kơ gơmơi, Ih pơyuh kơ sang Adai gơmơi, wơ̆t sang Adai tar ƀar lŏn tơnah anai. Jing lu ană plơi pla Ih lĕ rơbuh, pơčalah hĭ mơ̆ng Ih, đuaĭ ataih mơ̆ng Ih. Yua gơmơi aka thâo ƀuh ôh tơlơi yom pơphan Ih, ơ Ama. Kiăng gơmơi thâo kơnang sĭt kơ Ih. Yua lĕ Ih, Ih či dŏ hrŏm hơbĭt kơ gơmơi, wơ̆t kơ rơbŭ kơthel. Tui hăng pơhrăm laih kơ ding kơna Ih amăng kơ ia rơsĭ anŭn. Tơdah đĭ sa boh sŏng, tơdah kơnang tui hăng ană mơnuih gơmơi, gơmơi či huĭ nanao. Samơ̆ ƀơi anăp Ih, ơ Ama, tơdah gơmơi thâo krăn sĭt Ih jing pô hmâo tơlơi dưi, Ih jing pô mơyang, pô blung hlâo pơđĭ adơi, lăp pô gơmơi kơnang kơkuh pơpŭ, ơ Khua Yang ah. Tui anŭn yơh Khua Yang, gơmơi hmư̆ boh hiăp anai čang rơkâo boh hiăp anai mơ̆n, ƀơi tui kơđŏm glaĭ amăng kơ plơi pla Ih. Hăng tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih. Mă boh hiăp anai čang pơhrăm kơ gơmơi, čang dŏ kơjăp amăng Ih nanao. Wơ̆t angin rơbŭ kơthel, wơ̆t tơlơi hiêt huĭ, ơ Ama, brơi gơmơi kơnang Ih pô. Ih laĭ kơ dŏ krŭp gơmơi hăng čang ư tơlơi mơyang Ih. Tui hăng hră Adoh Hơđăp mơ̆ng kơ 121. Ơ Ama, Ih či pơgang gơmơi tơlơi hiêt huĭ. Laih dơ̆ng amăng črăn 8 dơ̆ng, Ih či pơgang gơmơi tơlơi kơ jơlan gơmơi nao, gơmơi glaĭ, laih nanao hlŏng lar, ơ Khua Yang ah. Tơlơi anai yơh, tui boh hiăp anai, laih čang gơmơi thâo kơnang sĭt kơ Ih Ama ah. Khua Yêsu ơi, yua rơnŭk anai jing rơnŭk kơ hơnăl tơlơi hơnăl tuč amăng lŏn tơnah anai. Ñu ba tơlơi mač man khing klin brŭng nanao kơ tar ƀar lŏn tơnah. Boh nik ñu rĭm čô gơmơi. Ơ Ama ah, gơmơi rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih, gom krŭp gơmơi čang tơ ư Ih. Ơ Ama, brơi gơmơi kơnang sĭt kơ Ih. Tơl abih hrơi gơmơi dŏ lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Kiăng gơmơi tơkhĭn ră ruai kơ tơlơi pơhiam kơ Ih mơ̆n. Wơ̆t tơlơi hiêt huĭ, wơ̆t tơlơi truh, angin rơbŭ kơthel. Ră anai lu rơnŭk dơ̆ng, čar anai pơkơdơ̆ng glaĭ čar adih. Laih lu tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai, ơ Ama, gơmơi ƀu thâo hluh sa mơta hơget ôh. Anŭn gơmơi sa pran, sa jua, sa ai, tơdơ̆ng nao ƀơi anăp Ih. Rơkâo kơkuh Ih, amăng tơlơi pap Ih, čang Ih pô pap gơmơi, gom krŭp gơmơi, Ih dưi pơgang abih bang tơlơi mač man, khing klin čang plư ană čư̆ čan Ih. Wơ̆t kơ ană tar ƀar lŏn tơnah anai, ră anai yua kơ hmâo lu tơlơi truh biă mă, ơ Khua Yang. Gơmơi sa pran, sa jua, sa ai, čang pơyơr pran jua gơmơi, rơkâo kwưh tơlơi khăp Ih đôč Ama, tui ană mơnuih gơmơi ƀu hluh sa mơta hơget ôh. Ơ Ama, gơmơi kơ rai čang tơnap sĭt Ih, yua Ih jing hmâo tơlơi dưi, pô blung hlâo pơđĭ adơi. Lăp Ih gơmơi kơnang, gơmơi kơkuh pơpŭ, Ama, anai kâo jao tơlơi kơkuh bơngan Ih, čang Ih pô hmư̆ pô ră glaĭ rĭm čô gơmơi, kâo bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Adai ta gŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Ƀing ta sa hơbĭt kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ơi Adai Ama, pô bă tơlơi khăp, pioh tơlơi khăp Ih amăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng gơmơi khăp Ih abih pran jua, tơlơi mĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Yêsu Krist phŭn tơlơi pap, bŏ blai tơlơi pap Ih amăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng kơ pap tơdruă kar hmâo pap laih. Mơ̆ rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Hiam phŭn tơlơi pơgŏ lŏm. Rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, thâo pơgop bĭt hrŏm tơdruă, hăng pơgop bĭt Ih, hăng pha brơi tơlơi mơyun hiam abih bang ƀing đaŏ Ih, thâo kơnang Ih. Ih jing Ơi Adai pô wai lăng, Ih jing Ơi Adai pơgang, brơi gơmơi dưi abih bang tơlơi lông lăng, tơlơi huĭ bral, tơlơi ruă nuă, tơlơi tơnap tap tơnah anai, kiăng gơmơi hmâo pran jua thâo kơnang Ih, hmâo pran jua hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Čih hơdră tơlơi jơnum ta tui anai. Bơni abih bang.